Pautreure e pluniur tres. Setu ore ruet dira gilis pluniur treas. Pares centeneur varantreas. A viskoaz eo bet plouiz niur kanerien kantikou a kanaouenou brao e brezonek. Peoguir eo bet an aotrouk auguskonk, an ved ive pautreure, person, amant, e pa daouloaz varnugen, etre 1930 a 1900 daou hag anterkan. Piou eo ar pautreure se neuze. Ginidig eus treure, un terouer eus parez plougin, ur c'haner hag ur soner dispar oa, un den doujet gant an ol. Nez eus nemet kozeal divar ben gant parezion iskoz plouneur, hag eve santet diouztu pegen laouen inbed o kaout an aotrou kong da bersoun. A pegemen a joa hag a levenez en deus digaset d'ar barez, e pa d'an amzerze. Petra en deus laousket an aotrou kong, pautreure, var eler. Kantadou hag an aouenou, mojenou, hag ive kontadenou. Iri o c'hoaz evez desket gant skolidi breiz, dreistol re broleon, vazi bihan, kouz breizizel, mari vastroull. Klevet evez ataou ar baotred hag ar paotrezet o tisplega ar bleiz hag an danvat, ar vran hag al louarn. An intron van war e goz en kludet a zalc'he en e beg formaj gwen. Lan a louarn war l'ost ir puchet a gomz a zouti evelen.